MP, MLA, MSc, kilik aphong, tin satame, break jam, aparti atum, gari motor, chejengron. Rongato kano, adon, anam kiso avod, keregahut, lam thu lam dokpen, kebai. Towar misen ki pija lam chak non, puta, ajak thi hek atovar kasalam ke patang pitek thedarapon, aning kang samse, kachebaklang. Lahai na joksi ke ongdung avota, kang railo. Congress pen all-round development, BJP pen parivartan ko anlone ki jumi. Bonsetami West Karbi Anglong kaparlo lakhapli Socheng MSc constituency Hamren pen Tirkim Langmet Birik Longtar lapen Vodilangso pen Borpu PWD atovar KAC kacheleng Langmet Birik Longtar lapen Vodilangso pen Borpu pen Vodilangso kacheleng atovar kedam kebang katora pen ajok radatum aning kang samsialam chepaklang. Tovar mesen kacheleng dunlong je Phanpura Karbi Anglong Autonomous Council mate KAC kachari CM Dr. Tuliram Ronghang Anparta KAC Socheng constituency local MSc head singrong Paraphan Tovar mesen iksip nang selampi vek nang popusi haladak habar plikaparlo Langmet Birik Longtar Harlong Langdo pen Borpu ke dwara ratum choningri. Tovar kaheno kadu ko ve sab ta thaglong prong mai tila tovar kaheno po gari kang doi toi phobat patlo ni tumi sop tumta ching lap lo ane jok ta nang bonai bang ave ma ti leng the tumta bang u sta nang bonai bang ave lo la dali pek nu pek hai chewan po gari vek tum the la son lo kang doi po gari chu kok po tin doi po an un e pe hut po son lo long ki dui lo dak lam chai he do pek ma ti bang jok ka thek long prong la sinin rut lo ha bo thang so chi leng to wa lo ma ti la amran pen bo thang so ka chi leng to wa lang ki sop an ta la lok si ke bang lo PWD ajok maratum ke claim nang jia sai claim klesi Langmet ing hierong mekar sarlong ki terang alangli aning ke me penajok kachelenga rat akisung katorat heklong si gari motor ke jang kaching thanga phonga dimalong kupen long lor ki hut la pen long le kapaplenga sai claim do cheklo ejon ben suri plikep kelong atum konat loputa arjumi me PWD sai ka majakong lapuan kabeloma Arlong sangti ketok pruijia phanta ajakong abe dedlo maputa karju pado Ningkani si hini det kali ha ASDC Karbi Anglong Autonomous Council kachare hutpen non an black topping kaselam theklong le pin pen ongdung akai kedamatum ta duulo Sarkar ke claim nangji asai ke sarlong ki terang si amethang kachongdat nangji mate methang ahema sai chibi koksi raratum tovar kedam ke bang kasik sak theklong si kupen long lor hutsi tovar langbi hai hui tholo lapen inghanta papleng ponlo kopuan sera kisung maputa hawara ratpen ningri rinti nili tume ila rongsor an ke ali nang bonai vek nang po ali nang pinang po lam chalo nili tum hen ke ali le mesena te ke do dam hubida do po gari wi do ko tum sita ke dam aning sampo ke ve ke do ke dam puseta hedi aru morle nge thetum le bang puseta me thang joy thot pomati nang pi pulo te rongsor de le ubida choji kalilo ang ton sopan ta ubida po ke do ke dam ke so ke un e pen ke dang lok la sin bitum ke ali ke nang sot lo akaprek ahawara long mesen iksip atwar ke longason thot Karbi Anglong Autonomous Council kachari CM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSc head singrong pharatum labang so tovara phan mesen prabjin pen scheme ke deng ponja phan hawararat kacheleng dunlong ja phan chuning ripon Kim pen Langmet la so dek anang bonai lo non la Langmet pen la dek pila Birik Longtar la so dek bangai bonai tu te dek aru kadek Vodilar pen ha Borpu la so dek ta bonai tu te dek pos nang bonai ne dema la so dek ban nang bonai vek nang pola Langmet pen Tirkim ma dek Vodilar pen ha dek Borpu la so dek ane bonai vek nang pom ma jok le hai sita nang bonai vek nang Hamren pen Danieling hi Karbi Anglong live